Helena Grossmann niviarsiaqqamik arfineq-marlunnik ukiulimmik autismeqartumillu qatannguteqarpoq. Ulluinnarnilu illoqarfeqatiginngikkaluarlugu ilaquttaminut tikeraartarnermini autismeqartup atugaat qanigisaasutut malittarilluartarsimavai. Innarluuteqartullu sapaatip akunneqartinneqarneranni autismeqartut sammineqarmata iluarisimaarpaa. Torragivara sapaatip akunnera 41 meeqqanut autismeqartunut tunngatinneqarmat. Helenep sapaatip akunnera 41 innarluutilinnut tunngatinneqartartoq siornatigut ilisimasaqarfigivallaannginnerarpaa. Tusagassiuutitigulli tusaramiuk akunnermi tassani autismeqarneq sammineqalersoq qisuariarpoq. Eqqarsaatigisareernikuugakku arlaannik suliniaqataarusullunga taavalu taassuma qulequttap sammineqarnissaanut arlaannik iliuuseqaqataarusullunga, taamaammat kommunimi innarluutilerisut annertuumik innarluuteqartunut sullissisut attaviginikuuakka. Iluaqutaasorujuupput sullissinitsinni ilisarnartorpassuit eqqartorpai. Meeraq autismeqartoq qanoruna qisuariaateqaruni, qanorlu ilioruni, qanoq uku aamma mianerisassat ulluinnarni aaqqissugaasut eqqumaffigineqartussaasut. Helenep autismeqartumut qanigisaasutut ilisimalersimasani pisortat suliniarneranni iluaqutaasinnaasorai. Paasinnissinnaassuseqarpunga qatanngutaasunut aamma ilaqutaasunut allanut. Taannalu pingaaruteqartorujussuuvoq pingaartumik ulluinnarni innarluuteqartunut inooqateqartunut avitseqateqarnissaq misigisanik annissuilaarsinnaanissaq isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq. Uanga ulluinnarni qatanngutiga innarluuteqartoq inooqatiginngilara, illoqarfimmi allamiippoq. Kisianni innarluuteqartunut atugassarititat taavalu qanigisaasunut atugassarititat isumaqarpunga ersarissarneqartuartariaqartut aammalu pitsanngorsarneqartuartariaqartut, taamaammallu suliniuteqaqataarusunnera tassannga aallaaveqarpoq. Niviarsiaraq mikisuusorli Helenap ilaqutaasalu paasisimavaat autismeqartoq ukiullu ingerlaneranni taassuma innarluutigisaanut naleqqussarniartuarsimapput. Immikkuullarinnera ersarittarpoq. Aammalu pisariaqartitai piareersimaffigisassagullu soorunami nalinginnaasuminngaanniit allaanerusarput. Periataarsinnaanerit killeqarnerujussuupput, piareersimaffigisassat amerlanerusarput, assersuutigiinnarlugu init nutaat iserfigisassai, tikeraarfissai, pisiniarfiit iserfissai, piareersimaffiginiarnartorujussuupput, takoreersimanissai, imaluunniit oqaluttuunneqareersimanissaa, qanoq isikkoqarneri, kikkut tassaniinneri, qanoq pisoqassanersoq nassuiaanneqaqqaartarpoq. Assersuutigiinnarlugu taanna. Autismi pillugu ilisimasassat nunatsinni siamasinnerulertariaqartut Helene oqarpoq. Ilaqutariit iluanniinnaanngitsoq, kisianni aamma inuiaqatigiit iluanni taanna naammattoortarpara ilisimasakinneq, paasisimasakinnik pissutaalluni innarluutilinnut qisuariaatit assigiinngitsuusinnaasut, imaluunniit innarluutillip qisuariutai paasiuminaatsinneqarsinnaasartut. Taannalu amerlasuutigut oqarnittuut paasisimasakinnermiittarpoq. Ilaatigut allaat sullissisuninngaanniit ilisimasakinneq naammattoortarpara. Taamaammat paasisimasaqarnerulernissaq ilisimasanillu annertusaajuarnissaq pisariaqalerujussuuvoq massakkut. Inuiaqatigiinni ilisimasaq autismi annikitsuararsuugami. Annertusarneqarnerusinnaavoq naalakkersuisoqarfimmi tamanna aamma immaqa kommuni suleqatigalugu. Ilaqutariit misilittagaat aallaavigalugit Helena aperaara innarluutilinnut tamanut atugassarititaasut sutigut pitsanngorsarneqarsinnaanersut. Støttinut atugassarititat taavalu qanoq tapersersortit allanngorannginnissaat tassami. Allanngorarnerujussuaq pinaveersaartinneqarsinnaanersoq taannaannannguarluunniit assersuutigalugu pitsanngorsarneqakutsoorsinnaavoq. Tapersersorteqartarneq inatsisitigut sukateriffigineqarsimavoq tapersersortaasartullu ilarpassui ilinniagaqarsimanngitsuusarmata, tamakku pingaartumik autismeqartunut tapersersortaassaguni eqqumaffissaqarput. Tarnikkut nukittunissaq. Annertuumik innarluutillit tarnikkut timikkullu innarluuteqartuummata nukittunissaq. Tunniutiinnannginnissarlu immaqa piumasaqaataasut anneruvoq. Maniitsumi SPS-imi inunnik isumaginninnermi ikiortinngorniat ersinngitsumik innarluuteqartarneq malitsigisaalu pillugit septembarip qaammataani sammisartik nangillugu isiginnaartitsissusiamik sanapput. Ersinngitsumik nappaateqarpunga paasineqarsinnaanerlunga inooqataallungalu. Aajuna meeraq pilluaatiga nuannaarutigalu. Maannamut nukiit atorsimasakka sapilernanga qaangertarpakka. Paasineqarluta pilluarluta inuulluta. Asissorpaatigut paasinatali susoqartoq. ADHD autismilu ersinngitsumik innarluutaapput. Taava inoqiviaannarlugu paasineqarsinnaanani innarluuteqartoq taamaattumik. Soormitaava taamatut isiginnaartitsissummik sananiarlusi aalajangersimavisi? Inuiaqatigiinnut paasitikkusullugu. Taamatut innarluutillit ilaqutaalu qanoq atugaqarnersut ulluinnarni. Ulluinnarni qanoq sakkortutigisinnaanersut allaninngaanniillu paasineqaratik. Taanna ataaseq pania ilumut imaattorami ingasakkami tusaamasaagami taanna annersaasarnera ilumut tupinnaq. Immaqami una ataataminnit amigaateqarami taamaattukaa. Ija. Immaqa qimakattagaallutillu pisukassaaq. Immaqalumi aamma anaana unnuit tamaasa anisooq. Ija. Ilimanaq. Assersuuteqarsinnaavit qanoq sakkortuumik nalaataqarsinnaasaramik taamatut ilaqutariit soorlu ADHD-rtunik meerartallit? Taakkua ulluinnaat uatsinninngaanniit allaanerujussuugamik soorlu aamma uagut nalujuaannarparput, aamma taakku nalujuaannarpaat qanoq ulloq ingerlassanersoq. Taakkulu taamaattunik ilaqutariit fasterammeqaqqinnaartariaqarlutik ullormut. Tassa aalajangersimasumik sinaakkuteqarlutik programmeqarlutik immaqa. Aap. Taamatut. Aap, taamannak. Meeqqanik arsaarinninnissamik mianersoqqussut. Matumuuna isumaginnittoqarfimmiit ilisimatinniarpassi. Meeqqasi pingasuusut annaasinnaagassigit. Immikkut sammivarput, aamma oqallitsitsinikuuvugut maani aulami, taakkua autismertut ADHD-rtullu pillugit. Oqallitsitsinissinni suna paasivisiuk? Amerlapput soorlu ilaqutaasoq qanoq atugaqarnersut ulluinnarni, taavalu qanoq isigineqartarnerat tamakkua. Taamaattumik isiginnaartitsisiorsimavugut taakku pillugit ilaqutaasut innarluutillillu, ersinngitsumillu innarluutillit eqqarsaatit pinerullugit. Inunngorama angajoqqaanni pilluaataallunga, ilaqutariinnimi pilluaataavunga annertuumik. Peroriartorninni avatangiisinniit isigineqarnera allanngorpoq, uanga ersinngitsumik innarluuteqarnera avatangiisima paasineq sapermassuk. Uanga illit paasisinnaanngisarnik aallaamasarpunga. Uanga illit paasisinnaanngisarnik kamattarpunga. Uanga illit paasisinnaanngisarnik inuunermik qattussisarpunga ersinngitsumik innarluutiga peqqutaalluni. Uanga ilittuulli inuuvunga, pisariaqartitarali ilinnik allaaginnarpoq. Sunersunga paasinngivillugu nalilertarpassinga. Paasilaannga nukippassuit atorlugit ulloq naaniartarpara. Inuiaqatikka inuunera paasilaarsiuk, ilissituulli inooqataavunga, ullora ilissi ullussinnik allaanerunngilaq. Paasinnga, assoroortunga, inooqataarusuttunga. Paasinnga, assoroortunga, inooqataarusuttunga. Angajoqqaanik, aanaakkunnik, ilaqutaasuninngaanniillu aamma oqaloqateqartarpugut soorlu. Aggertoqartarpoq nassuiaajartorlutik, qanoq ukua, qanoq ittuusunuku taakku meeqqat. Qaqugu isiginnaartitsissutigissavisigit taava? Sisamanngorpat. 19-ianni oktoberip katersortarfimmi arfineq-marlunni. Nunarsuaq tamakkerlugu ICAO International Civil Aviation Organization tassaavoq FN-ip aaqqissuussaa timmisartunik timminermi isumannaallisaanermi nakkutilliisut ilaatigut timmisartortartunngorniarluni ilinniakkat peqqissutsimut piumasaqaatit timmisartut silaannarmi ingerlaneri ingerlaviit uuttuutaat timmisartoqarfiit aaqqissuussaaneranni atortuinillu nakkutilliisut. ICAO-p suliaasa ilagaat nunarsuatsinni silaannaap qanoq inneranik uuttortaasarlutik ullormut marloriarlutik nunarsuarmi piffinni assigiinngitsuni 607 700.000-it akornanni ataatsikkut balloninik aallartitsisarput. Taamaalilluni silaannarmi timmisartut angalasut sila malillugu ingerlaarniassammata isumannaatsumik silasiortarput. Kalaallit Nunaanni Aasiaat Danmarkshavn nunarsuaq Ittoqqortoormiut silasiorfeqarput inunnik sulisoqarlutik ballonimik qullartitsillutik silasiortartut. Sinnerilu silasiorfiit atortut inuttaqaratik nammineq balloninik aallartitsisarput. Silasiortoqartarput tamaasa ullaakkut unnukkullu. Nalunaaqutaq UTC malillugu isikkanerni qullartitsisarpugut. Aasaanerani nalunaaqutaq malillugu qulaaluani. Taava ukiaanerani arfineq-pingasunut aallartitsisarpugut. Aana sondi taava taanna nassiussuisarpoq, paasissutissanik qummukarnermini assigiinngitsuni. Kisitsiseerarpassuarni. Una utartuisaa pullappiartortarpara una piareeraq. Kisimiilluta balloni pullaqqusaanngilaq kisimi. Sillimaniarneq eqqarsaatigalugu ajutuussagaluarutta sissuisorput imaattussaq. Sianertussaagami qatserisartoqarfinnut arlaannullu napparsimmannullu. Kisianni qujanartumik suli taama pisoqanngilaq. Taanna atulernikuuvoq sorsunnersuaqalernerani silasiortarneq atulernikuuvoq nunatsinni. Silaannaap sarfarsuit sunilluunniit atorneqartarami timmissanik qaqugukkut aallassanerlutik arlaannik ornitassaminnik. Taava ajutuunnginnissaq piniarlugu tamakku paasiniarneqarnikuupput. Taavalu silaannaap sarfarsuit timmisartunik atorneqartarlutik. Oqimaassutissanik naammatsikkaangamiuk nammineq qangattarpoq. Nassiunneqartarpoq DMI-mut, DMI-minngaanniit paasissutissat assigiinngitsut immaqa aamma nassiussuuttassuai sinerissami immaqa aamma sila qanoq inniarnera aamma siumut takorloorneqarsinnaavoq. Takorloorsinnaavara atortaraa tamakkuninnga. Aarlerisaarutit soorlu aallakaatinneqartarput, silassat takuneqarsinnaavoq. Malunnartumik ukiuni makkunani kukkuneqanngitsumik eqqortorujummik nalunaarsorneqartarput tamakku. Angalasut immaqa eqqarsaatigalugit. Allattortarpagut sila qanoq issitsiginersoq maani aallartileraangatsigu, silaannaap anori suminngaanneernersoq, silaannaap naqitsinera qanoq annertutiginersoq, anori qanoq sakkortutiginersoq. Sukkanani. Ai, sukkanerartaramikku. Paasissutissat siulliit tempi A-B-lu, 100 hektopascal nalleraangagu nassiuttarput. Taava taakkua DMI-mi ingerlateqqinneqartarput. Nakkaraangat aamma paasissutissat kingulliit temp C-D-lu taakkua aamma nassiuttarput. Aallaraangami paasissutissat ugguuna tigoorartarpaa sila qanoq innersoq qummut ingerlanermini, taava ugguuna nassiussuuttarpaa maanga. Paasissutissat kisitsiseerarpassuanngorlutik ugguuna takusinnaasarpaat. Ukiuni kingullerni Aasiaat anorlernikkaarujunngorluni. Ukiukkut ilaanni anorersuartarpoq arlaleriarlutik ilaanni aallartikkaluarlugu kanunga soorlu maanga anorlerpat, ila kujasippat taava ballonakka anorlertorujuusoq illunut ilaanni aporluni qaartarami. Taava Nassiusseqqittarpunga taanna. Pissanganartaqaaq anorleraangat, anoqarsuaraangat. Ingammik ukiuni makkunani sila allanngoriartornerani nuissaq aamma allanngoriartorami nunatsinni. Soorlu anorersuartarpoq ilaanni akuttusuuni ilaanni ukiukkut maani kallertarpoq ukioriartornerani imaluunniit aasakkut. Tamakku nuissat Europami tassani takussaanerusut maani aamma nunatsinni takussaasalernikuupput. Immaqa Kujataani ilimanarpoq, nalinginnaanerusimassapput maani kisianni avannarparteriartortut maani malunnarpoq. Anorersuarnerusalerpugut maani Aasianni. Taava Paloornip nakkaraangat aamma paasissutissat kingulliit uunga allattortarpagut. Una 100 hektopaas, 100-junngoraangami paasissutissat siulliit nassiussuuttarpagut. Meeraalluta oqaluffiup eqqaani illoqaratta taava eqqaamagakku kalaallisoorpunga taamanikkut ilimanarpoq ullorsiorluta. Paloorneq akuttusoorujugami taamanikkut. Eqqaamavara paloorniuteqarlunga oqaluffiup eqqaanukarlunga sila anorlertoq. Taava paloorneq tigummillugu paloorneq tigikkami anorimmi. Nakkuterusaarakku qiaatigalugu. Nalunngikkaluarakku inersimasunngoruma paloornerujorujunnik qullartitsisarniarlunga nuannaarsuarsimassagalugu. Taava maannakkut 15 minutsi immersugarsi marlukkaarlusi oqaluuserissavarsi. Meeqqat inuusuttullu siunnersuisoqatigiiffiup Sorlaap sapaatip akunnerata siuliani Qaqortumi Sulisartut Højskoliani inuusuttuaqqat ilinniarfinnut ingerlariaqqinnissaminnut unittuaqasutut misigisut kiisalu Sulisartut Højskoliani ukiaanerani atuartut peqataatillugit pikkorissartinneqarnerat ingerlanneqarpoq. Okay. Inuunerup assakaasua ilaa. Imatut inuuneq isiginiarutsigu. Maannakkoqqissaaq uanga inuuninni inissisimaffiga. Inuunerup assakaasuatut inuunerup ingerlanneqarnera isikkulerlugu eqqartorneqarpoq. Ammalortuleeqqusaavusi. Nalinaq pasippa? Tassa. Naluara kisianni assut eqqartussaq. Inuunerit, illit inuunerit qanoq isikkoqarnera tassani takusassanngussooq. Takusinnaavisiuk imminut ataqatigiittut? Sunngiffimmi soqutigisaq annertuvoq, suliffimmi annikippoq, aningaasat annikipput. Ilissi qanoq iliussagaluarpisi taava? Ilinniartitsisup inuunermi atukkat pillugit assigiinngitsut ilinniartitsissutigai. Ullumikkut inuusuttuaqqanut, inuunermi imminut suliarineq ilinniartitsissutigivara. Kisianni aamma seksualitet pillugu. Taavalu inuttut ineriartorneq. Taakkuupput ilinniartitsissutikka. Illit tamarmik 100 procentiugakkit. Immaqa uku eqqartorneqarpiarneq ajortut. Imminut naleqartinneq. Taavalu soorlu inuunermi siunertaq. Taakku misissorneqarnerit iluaquteqartuaannarput. Taamatullu ilinniartitsissutigineqartut Sulisartut Højskoliani ilinniartitsisuusup ukiaanerani atuartut piumasaanut ilaasimasoq oqaatigaa. Soorlu inuusuttuaqqat inuunerannut ila pulatillugit. Soorlu sunakkua inuuninni pingaartikkikka. Sunaana inuuninni siunertarigiga. Qanoruna imminut paarissasunga. Qanoq tununut peqqinnarnerusumik inuussasunga. Soorlu imigassaq ikiaroornartoq iserfigivarput. Ateqatigiittarnermut tunngasut iserfigivarput. Imatut soorlu inuunermi tunngaviusumik, inuusuttuaqqat inuunerannut pisartut. Tassa taakku iserfigivarput. Taava takorluugaqalersinniarsaralugit siunissami inuunertut qanoq atorusunneraat. Inuunertik qanoq atornissaanut immaqaluunniit nammineq suut pingaartippaat, paasiniarlugu, soqutigisai aallaavigalugit, sorusuttunukua, soorlu taakku pingaaruteqartorujussuummata. Amerlanerpaartigut nalusaratsigu inuunitsinni suut pingaartinnerlutigit, uagutsinnut suut naleqartuunersut. Taakku misissorlugit iluaqutigissajunnaarsivaat. Qillat immersugaat saqqummiutilaassavarput. Taava takulaarniassavarsi uuma inuunerup assakaasua suna siunertarineraa. Inuusuttuaqqat Sorlammiit højskolertinneqartut uani Sulisartut Højskoliani ukiaanerani atuartut peqatigalugit ilinniartinneqarput. Tassa uagut pilersaarutigut taakkua soorlu iluatsilluartutut taasinnaavakka, apeqqutaaginnassaaq uku inuusuttuaqqat namminneq qanoq nalilerneraat. Uanga una misilittagaqarfigivara sumiinnera aallaavigalugu suliaqarlunga. Soorlu maluginiarlugu inuk sumiittoruna, suunuku apeqqutit iluaqutaasinnaasut inummut taassumunnga. Taava soqutiginninnera takkukkiartuaartarpoq. Naammattoornikuunngilanga soqutiginninngitsunik. Ja, tassa ilikkagaqarnartorujussuusarpoq taamatut allaalaartumik sammisaqarluni. Soorlu atuartuutigut ullut tamaasa logbookertittarparput. Uagut aamma nammineq ullut tamaviisa logbookertarpugut. Ullut tamaasa naliliisarpugut. Taava soorlu ersarissivoq. Tulliani taamaateqassappat suna pitsanngorsassanerlugit. Peritikkami ilaasinnaanerlunga taava uanga uninngaannartuugama allanillu misilitaqarusullunga taava ilaasunga.